sommes arrivés à Paris, aéroport Charles de Gaulle. Il est 11 heures en heure locale et la température est de 8 degrés. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse. Vous pouvez dès à présent utiliser vos téléphones portables et autres appareils électroniques. Lors du débarquement, nous demandons d'ouvrir les coffres à bagages, avec précaution afin d'éviter la chute d'objets. Merci d'avoir voyagé sur ce vol Air France. Le monde Air France KLM et ses partenaires SkyTeam nous souhaiterons une bonne journée à Paris et un bon voyage si vous êtes en correspondance.